Dalam rangka menciptakan situasi yang aman dan kondusif, Kepolisian Resor Polres Garut melaksanakan razia kendaraan pada malam hari. Salah satu keincaran Kasat Lantas Undang Kaslan dan juga Ibtu Suwarna, KBO Lantas Knalpot Brong atau Bising. Kegiatan yang dilaksanakan TM Negeri 2 SMK Garut berkeliling di Kabupaten Garut, Jawa Barat dan Garut, Kecamatan Tarogong, Keler ini didampingi oleh Piket Pawas Kasat Samapta Polres Garut, Mas Rokan SE dalam rangka menciptakan situasi yang aman dan kondusif. Kepolisian Resor Garut melaksanakan razia kendaraan pada malam hari. Salah satu incaran knalpot Bising Sabtu 26 Agustus 2023. Sat Samapta Polres Garut Mas Rokan SE menjelaskan razia ini bertujuan untuk mengantisipasi dan mencegah terjadinya tindak kejahatan khususnya di jam 8 malam hari hingga 12 WIB. Razia yang dilaksanakan terbukti efektif dalam menekan terjadinya gangguan keamanan dan difokuskan dilaksanakan pada waktu malam. Gelar razia skala besar di Garut, Jawa Barat. Polisi menilang 20 pemilik motor knalpot Bising di area titik bundaran Tarogong Kaler dan juga di bundaran Suci. Minggu 27 Agustus 2023. Kendaraan yang tidak dilengkapi surat dan sepeda motor menggunakan knalpot Bising langsung ditilang Satlantas Garut. KBO Suwarna menjelaskan melalui Kasat Samapta Polres Garut Mas Rokan antisipasi dan mencegah tindak kejahatan razia yang dilaksanakan terbukti efektif dalam menekankan terjadinya gangguan keamanan dan difokuskan dilaksanakan pada waktu malam sampai dengan pukul 12 WIB. Excel Muhammad Wiki SH melaporkan untuk atensiniustv.com.